Chini borok gwnang Animesh Debbarma, HCT ni president. Mobile use ta khaidi, please. Nai tongnai takhurok bo kisa khalok bai kadi. Asuk bai di. Bwskang tongnai rok asuk bai sidi, chwng kok khwnalainani bwkhak thangnai. Tai volunteer rokno ang bar bar koi. Khla khla khai asugwi chini nangmani kok khna khai belai no hamnai. Aswk chapjak yawi. Tamgwi hinmale norok chapjagwi asuk thangkha kisa achaiwi bisingo thangwi kisa nangmani problem no kisa solve khaimano chanai takhurok. Chwng je chini narwai rok phai tongkha hwnkhe, chwng narwai rokno asugwi toninai, aro narwai rokno, borok tisawi no tongnai daiso, abo wngtwi wngtwi no chwng tabuk chini o pandano chengwi rinani bagwi o pandao pandani okra hwnwi chwng Longtrai Valley Joint Action Committee ni Coordinator borom gwnang Sushil Debbarma. Chwng kuthum laikha. Puilano ang chini o daiso phai achukjak. Hano mwthangnani bagwi, o citizenship bill no kasunani bagwi, oro phaimani bagwi borokno belai belai khe chwng saimano mo bill pass wngkhe chini tamo wngnai. Abo chwng kaham khe khwnana muchungo chwng Indian Constitution ni birud ya, kintu ba Indian Constitution o Citizenship Bill no amendment khaiwi tumung chwngno o hani kwma rinani naikha hwnkhe atwi hai amendment no chwng birud khaina bagwi. Chwng o panda khaitani kwbangma rang kaya bo wngwi tongkha, aboni bagwi chwng donation no choba khaitani bwskango twlang thangdi. Tiprasa dopha ayuk lokthung chini tinini Khulna pakharo de, hang kaya pakharo de.